Gwirfoddoli gyda'r digartref yn Wrecsam, gan Marian Lloyd Jones, Cangen Merched y Waw, Wrecsam. Yn fuan iawn ar ôl symud i fyw i'r Oes Llanyrchrigog yn 1991, cefais y cyfle i ymwneud â gwaith da oedd yn digwydd yn Wrecsam gyda'r digartref. Roedd criw o bobl o eglwysi lleol yn ceisio sefydlu lloches ar eu cyfer yn y dref, a llwyddiwyd i agor un yn Nhŷ St John ar ffordd Caer. Roeddwn ar un o'r pwyllgorau a hefyd yn gwirfoddoli yn y lloches un nos o'r wythnos. Wedi priodi a chael dau o blant, nid oedd gymaint o amser gennyf, ond fe fyddai mwy o gyfleon yn dod ymhen rai blynyddoedd yn ddiweddarach. Erbyn hyn, mae mwy nag un lloches ar gyfer y digartref yn y dref, neu yn y ddinas fel ddylid ei galw erbyn hyn. Fe welwyd fod angen darparu bwyd gyda'r nos ar ei cyfer, ac mewn partneriaeth gyda siantaethiau megis cais, fe aethbwyd ati i gael rota ar gyfer bob nos yr wythnos. Cyfrifoldeb eglwysi ardal Wrecsam oedd darparu bwyd ar nos Sadwrn a nos Sul, a daeth bwydo'r di-do i fodolaeth, Wrecsam Feeding the Roofless. Rwyf yn aelod yng Nghapel y Groes Wrecsam ac roeddwn i'n gwneud ein rhan i fwydo ar nos Sul yn ein tro ac roedd i am gŵr Geraint yn un o griw y capel. Ar yr adeg yma roedden yn dod at ein gilydd yn y capel i wneud brechdannau a llenwi fflasgiau a mynd â phopeth i faes parcio yn y dre. Ac wedi cyfnod o wneud hyn, roedd yn well gan Cyngor Wrecsam ein bod yn chwilio am le dan do a dechreuwyd mynd i gapel presbyteraidd arall yn y dref, sef Trinity. Roedd yn hwylus iawn wrth ymyl yr orsaf fysiau. Yn ogystal â hyn yng Nghaeaf 2019, cafwyd cynllun peilot yn ardal Wrecsam i roi lloches tywydd oer mewn gwahanol gapeli ac eglwysi. Prosiect wedi ei drefnu gan Housing Justice Cymru oedd hwn, ac roedd hyd at 20 o bobl digartref yn cael cynnig bod yn rhan o'r prosiect gan cael gwely a phryd bwyd bob nos o'r wythnos, ond mewn adeilad gwahanol bob nos. Roedd llawer o waith trefnu ar hyn oherwydd gallwch ddychmygu roedd angen gyrru bws mini i'w cludo, yn ogystal â chludo'r gweliau oedd yn ei plygu, dillad gwely ac ati. Roedd gwirfoddolwyr yn paratoi pryd bwyd gyda'r nos ac yn cydfwyta gyda'r gwesteion. Roedd rai eraill yn gwneud dyletswydd nos ac rai eraill yn gwirfoddoli i wneud brecwast a chlirio gan adael yr adeilad yn daclus ar gyfer gweithgareddau'r diwrnod. Gwneud brecwast roeddwn i'n gwneud mewn sawl lleoliad, yn bennaf Capel Methodistiaid ger Holt a Farndon ac Eglwys St John, Rosnesi yn y dref. Wedi'r llwyddiant hyn, cynllun arall yng Nghaeaf 2020, a'r tro hwn roeddwn yn gwirfoddoli yn yr eglwys yn Montblyddin, ger Wrecsam a'r Wyddgrug. Ond oherwydd Covid-19, bu raid cau'r prosiect yn fuan, a chafodd y bobl digartref roeddem yn ei helpu lloches mewn gwestai lleol ac yn hostelau Prifysgol Glyndŵr, Wrecsam. Roedd Llywodraeth Cymru yn rhoi arian i bob awdurdod lleol i roi lloches i'r rhai oedd heb cartref, ac fe gwnaeth pethau newid dros tro fel petai i bawb oedd yn ymwneud â'r gwaith hwn. Tua mis Mehefin 2020, dechreuodd y grŵp Bwydo'r Di-do ar ei gwaith eto, ond ychydig yn wahanol y tro hwn. Yn lle mynd ar bwyd i Trinity, roeddwn yn paratoi pecynnau a mynd â nhw i swyddfa cais yn y dref. Oherwydd y pandemig, nid oeddwn yn cyfarfod yn y capel i baratoi, ond yn hytrach byddai'n teulu ni yn paratoi'r brechdannau a'r pecynnau adref yn ein cegin. Roedd hynny'n gwneud synnwyr gan ei bod yn byw dan yr un to. Roedd e'n hwy yn ei ddosbarthu i'r rhai digartref oedd yn cael lloches yng ngwestau'r ardal. Tua'r amser yma hefyd fe ddechreuodd byddin yr iachawdwriaeth fod yn rhan o'r gwaith a paratoi bwyd poeth, ac roedd angen gwirfoddolwyr i gludo'r bwyd i'r gwestai yn ei ceir, a bu fy ngŵr a merch yn gwneud hyn am fisoedd yn ei tro. Erbyn hyn, a hithau'n 2 flynedd a hanner ers dechrau'r pandemig, mae angen darparu
cartrefi ar cyfer y pobl hyn sydd wedi bod yn aros mewn gwestai yn yr ardal, a dyna lle mae prosiect newydd cyffroes arall yn ddod i'r ardwy. Mae Housing Justice Cymru a phrosiect o'r enw Citadel sy'n wreiddiol mewn 3 lle yng Nghymru gan gynnwys Wrecsam. Ei nod yw ceisio helpu rai sydd wedi bod yn ddigartre ac wedi bod mewn llety dros dro yn y gwestai lleol trwy cefnogi'n ymarferol gan obeithio na fyddant yn dychwelyd i fod yn ddigartref yn y dyfodol. Hynny yw ceisio torri'r cylch o ddigartrefedd yn ei bywydau. Bydd y prosiect Citadel yn paru gwirfoddolwr gyda rhywun sydd angen cefnogaeth barhaus. Gellir darparu cymorth emosiynol iddynt trwy cael coffi a sgwrs, helpu gofrestru gyda meddyg a mynd i apwyntiadau gyda'i gilydd. Hefyd mae modd rhoi cymorth ymarferol, enghraifft, tasgiau DIY bach, dosbarthu parseli bwyd ac ati. Ar hyn o bryd rwyf wedi gwneud cais i fod yn un o'r gwirfoddolwyr hyn ac yn gobeithio dechrau ym mis Medi neu Hydref 2022. Mae ceisio helpu'n ymarferol fel hyn yn bwysig a diolch am bob cyfle i wneud hynny. Mae nifer o aelodau Cangen Merched y Wawr Wrecsam yn gwirfoddoli fel rhan o dîm bwydo'r D-Do Capel y Groes a diolch iddynt i gyd am ei parodrwydd i helpu a roi ho'i hamser i wasanaethu ei cymuned. Os am fwy o wybodaeth, ewch i www.housingjustice.org.uk /Cymru /Citadel.